Miks on paljud eurodokumendid raskesti loetavad? Üks põhjusi on see, et enamiku neist on inglise keeles koostanud inimesed, kelle emakeel ei ole inglise keel. Ka teksti eesti keelde tõlkija ei pruugi alati segast mõtet eesti lugeja jaoks lihtsamaks ja arusaadavamaks teha. Ajakirjanduse kaudu võime lugeda näiteks sellist tüüpilist eurokeele lauset. Üks põhivabadusi, mis on kehtestatud eesmärgiga lihtsustada Euroopa Liidu kodanike elu, on vabadus valida elamiseks, töötamiseks või õpinguteks mõni liidu liikmesriik, mis ei ole antud kodaniku koduma. Kas te saite sellest lausest aru? Me võime selle teha aga mitu korda lühemaks ja kogu sisu jääb ikka alles. Euroopa Liidu kodanikel on vabadus elada, töötada või õppida mis tahes Euroopa Liidu riigis. Selgelt väljendumine eeldab selget mõtlemist. Mida ja kellele tahame öelda? Loomulikult ei pea selged olema mitte ainult eurodokumendid, vaid kõik avalikusele mõeldud tekstid. Me oleme kord infotarbijad, kord infoloojad. Infoedastus on tulemuslik ainult siis, kui selle vastuvõtja saab teabest aru ning suudab selle põhjal tegutseda.